και στον ευρύτερο πληθυσμό που διάβασε αρχικά τις προφητείες. Δεδομένου ότι το σημάδι θέλει τα νερά να γίνονται αίμα, μπορεί να συνδέεται με το φαινόμενο της κόκκινης παλήρειας. Θα πρέπει όμως να είναι μια κόκκινη παλήρεια τόσο ακραία, τόσο ολέθρια, ώστε να θεωρηθεί σημάδι από το Θεό. Μπορεί η κόκκινη παλήρεια να είναι φωνική? Η επιστήμη μας δίνει και πάλι μια αναπάντηχη απάντηση. The red tide algae produce very potent toxins that can kill humans and other vertebrates. And they can literally do the same types of damage that a nerve gas would do. The big culprits are shellfish, filter-feeding shellfish, clams of any variety and mussels. These are organisms that basically sit there and they pump water through a very, very fine mesh and they collect algae in their stomachs. Most of the poisonings that come from algal toxins have the name shellfish poisoning in them. So there's amnesic shellfish poisoning, which causes loss of short-term memory. There's paralytic shellfish poisoning, which causes paralysis. There is neurologic shellfish poisoning, which has respiratory effects. A lot of these things get into our food web by virtue of the fact that we eat some organisms from the ocean that are filter feeders. Η κόκκινη παλήρεια μπορεί να κλιμακωθεί και η απειλή μπορεί να περάσει από την τροφή που τρώμε στον αέρα που αναπνέουμε. Some types of red tide release the toxins to the water and they can actually get aerosolized out of the water and into the air where people can breathe them. Είναι σαν να απελευθερώνονται νέφη τοξικού αερίου από τη θάλασσα. Οι συνέπειες στους παράκτιους πληθυσμούς θα είναι ολέθριες. Αν μια απέραντη κόκκινη παλήρεια γεμίσει τον ωκεανό, τεράστιο μέρος της θαλάσσιας ζωής στη γη θα πεθάνει. Το ίδιο και οι άνθρωποι που θα φάνε ή θα εισπνεύσουν τις τοξίνες που παράγονται από την παλήρεια. Εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο που εξαρτώνται από τη θάλασσα για τροφή θα πεινάσουν. Οι άνθρωποι θα υποφέρουν και θα πεθάνουν. Αναμφίβολα, πολλοί θα το θεωρήσουν επαλήθευση ενός από τα 7 σημάδια. Η μόλυνση και η υπερθέρμανση του πλανήτη διαταράσσουν την οικολογική ισορροπία που κανονικά ελέγχει την ανάπτυξη των φυκών, οδηγώντας σε αύξηση του αριθμού τους και της σοβαρότητας της κόκκινης παλήρειας σε όλο τον κόσμο. Αν οι φωνικές τοξίνες συνεχίζουν να παράγονται, θα κατακλείσουν τον πλανήτη. If toxic algae win and continue to win and always win, we have a very dire situation. Όσοι πιστεύουν στην προφητεία των 7 σημαδιών συμφωνούν, αλλά για διαφορετικούς λόγους. I think what God is specifically saying, He's saying to the rebellious planet Earth, to the Antichrist and his forces, you've martyred my people, you've spilled their blood, you've killed millions of people that believe in God by taking their blood. Now, as a judgment and a final warning to you, I'm going to turn all the rivers on planet Earth and all the oceans into blood. Αυτό το σημάδι θα μπορούσε να συνδεθεί με τις φωνικές κόκκινες παλήρειες. Συνδέεται επίσης και με το επόμενο σημάδι, όπου και πάλι η καταστροφή προέρχεται από κάτι που αποτελεί πηγή ζωής για τη γη. Πρωτοφανείς σεισμοί, φωνικές ασθένειες, νεκροί ωκεανοί βαμμένοι στο αίμα. Όλα προλέγονται στην Αποκάλυψη και όλα έχουν συμβεί στη γη. Οι καταστροφές αυτές δεν έχουν φέρει ακόμα τη συντέλεια του κόσμου. Μήπως είναι προειδοποιητικά σήματα ότι τα χειρότερα έπονται? Υπάρχουν στοιχεία ότι άλλο ένα σημάδι βρίσκεται σε εξέλιξη. 1997, Καναδική Αρκτική. 160 χιλιόμετρα από την εγκύτερη πόλη. Ένας ερευνητής παρατηρεί κάτι ανησυχητικό. The changes that I saw unfolding in the Arctic were much too large, much too persistent to be explained away as just natural variations in climate. There was something else at work there. This is real and it's now. Τεράστια κομμάτια πάγου στο μέγεθος του Rhode Island αποκολλώνται από την Ανταρκτική. Ο Ατλαντικός μαστίζεται από θύελλες πρωτοφανούς ισχύως. Κυκλώνες προκαλούν το θάνατο εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων στην Ασία. Η ξηρασία αποδεκατίζει απέραντες εκτάσεις του πλανήτη και ήδη εξαφανίζονται με πρωτοφανή μέχρι σήμερα ρυθμό. Μήπως όλες αυτές οι καταστροφές συνδέονται με ένα σημάδι?
Σύμφωνα με την Αποκάλυψη, 7 σφραγίδες φέρνουν τις 7 σάλπιγγες και η 7η σάλπιγγα καλεί τις 7 φιάλες. Και ο 4ος άγγελος εξέχε την φιάλην αυτού επί των ήλιων και εδόθη αυτό καυματίσε εν πυρί τους ανθρώπους. Ζέστη, ο ήλιος καίει την ανθρωπότητα. Ένα από τα πιο ανησυχητικά σημάδια της προφητείας, ακόμη και για την επιστημονική κοινότητα, η κλιματική αλλαγή που χωρίς αμφιβολία συμβαίνει γύρω μας. The Earth is getting hotter. It's warming up. There are just certain physical principles that are inviolate. The physics behind global climate change are very solid. We increase the concentrations of atmospheric greenhouse gases, the planet warms. You cannot escape the physics. Για τον Μάρκ Σαραζή, επιστήμονα στο Εθνικό Κέντρο Πληροφοριών για το Χιόνι και τον Πάγο, η αιτία της κλιματικής αλλαγής είναι εμφανής και ανθρωπογενής. It became very clear that we were starting to see the effects of global warming associated with rising greenhouse gases. Everything that we're doing in our activities, whether it's building new cities, putting up agricultural lands, whether it's driving vehicles and putting gases into the atmosphere that we know help warm the planet further, we are causing this planet to warm. It's happening much faster than our models were telling us is going to happen. And that's scary. Για ορισμένους, τα στοιχεία της κλιματικής αλλαγής συνδέονται με μια ευρύτερη προφητεία. Ένα ακόμη σημάδι της επικείμενης αποκάλυψης. Men will die from heat, sun radiation and poisoning, crops, water will dry up. There will be such an intensification of the sun's rays that 50% of the Earth's population will die. We're seeing natural disasters, unprecedented. When you see on the evening news somebody sitting in the upstairs of their home because the downstairs is flooded out. I mean, it's frightening. Είτε συμφωνούν ως προς την αιτία είτε όχι, άνθρωποι της Εκκλησίας και της επιστήμης συμφωνούν ότι ο πλανήτης θερμαίνεται και οι επιπτώσεις είναι ολέθριες. It's not a matter of if, it's just a matter of when. And then it's a matter of how severe is it going to be and what are the impacts going to be. Η αύξηση της γήινης θερμοκρασίας ακόμη και κατά λίγους βαθμούς θα είχε ολέθριες συνέπειες για τον πλανήτη. The change is going on very, very quickly. We're going to see a rise in sea level. We are going to see very likely more intense hurricanes. We're going to see increasing drought. You're going to see strife. You're going to see conflict. Increased terrorism as a result of global warming. It's in there in the possibilities. Μία αύξηση της θερμοκρασίας θα οδηγούσε σε αλυσιδωτές αντιδράσεις. What we're going to be seeing is that rate of sea level rise is going to accelerate. Why is it going to accelerate? Largely because we're going to see increasing meltdown of the Earth's glaciers and ice caps. What's going to raise the sea levels is primarily Greenland and Antarctica. Together, they're more than 90 meters of ice. Μια μικρή άνοδος της στάθμης της θάλασσας, μόνο 10 μέτρα, θα βύθιζε όλη τη Φλόριντα και την Ανατολική Ακτή. Θα μετικούσε το 25% του πληθυσμού των Ηνωμένων Πολιτειών. You might want to consider not living in a low-lying coastal area if you're intending to hold on to your land for a while because that land might be gone. Κάποιοι επιστήμονες προβλέπουν ακόμη μεγαλύτερη άνοδο της στάθμης της θάλασσας, μέχρι και 90 μέτρα. Αυτό θα προκαλούσε όντως βιβλική καταστροφή. Λονδίνο, Βενετία, Άμστερνταμ, Βερολίνο, ακόμη και το Παρίσι θα βυθιστούν. Once you force the climate system with greenhouse gases, with what's been observed, over the past 100 or so years, you get this amplified warming. Την ίδια στιγμή η γη θα πλήττεται από άγριες υπερκαταιγίδες. Hurricanes feed on warm ocean water. The oceans are warming up. And so therefore it makes sense that we